It heale hynder. Wêr't ik krekt wie, wit ik net mear. Hiene de fijân op 'e flecht jage en sieten der achteroan. De fijân naaide út troch de poarte fan 'e stêd. Myn hynder en ik koene der noch krekt achteroan dûke, foardat de izeren falhikke delkaam. Ik liet myn hynder drinke út in fontein op it plein. Ik seach om my hinne, riest noait wat ik seach. In heal hynder. Wêr wie de rest? By de hikke fansels. De twa helten groeiden wer oan elkoar mei de help fan lauriertûkjes. Soks kin allinnich mei sa'n wûnderlik hynder as mines. Yn de rin fan de tiid groeiden dy lauriertûkjes út ta in soarte túnhúske op 'e rêch fan myn hynder. Sa koe ik op lettere fjildtochten hearlik yn it skaad sitte. De Bjusterbaarlike Baron, in bysûnder boek mei bjusterbaarlike ferhalen. No yn 'e boekwinkel.